Maka tedung jagat itu ring puri. Ah, tedung jagat, tedung tadi itu, tedung. Sepatutné beli mapica sesuatu ladang menyukur di panjang. Yang mangkin beli raris maparilaksana kadi asapunika. Menapi penadosanipun di panjang. Nah, beban jadi terus. Oke, oke. Yén to mula tetujon cainé kapuluang. Jadi, pamekas. Cai Radén Wanapati. Yén jati-jati cai praratu, ané jejerang apa? Yén waké dadi praratu, ané jejerang waké, dharma negara, dharma agama. Oh, ané jejerang waké. Oh, cai dharma negara, dharma agama. Iraga bukan dharma tula, dharma wacana, dharma yatra, dharma wangsa, dharma wangsa, dharma, dharma tempatné. Mau seharusnya pantang mundur. Agasang Ratu. Kan cai. Mantap sih. Betul, cai. Pada, mau saja, apa cara terima keteban, deh. Nyeh, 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 maju, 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 maju. Nyeh, nyeh, nyeh. Yén suba to mula tetujon cainé. Oh, cai akan sakit, Bu. Wanapati saja, cai. Yén ulian tutut sing sida ban ngasorang ubedan cai. Né jang. Ada pusaka gelah. Sapinaka pusaka leluhur. Né lakar ngasorang ubedan cai. Saja sakti pusakané. Né pusaka panjenengan boleh buat aja. Kan mancuk yuk permainan cainé. Nah, cobain cai lebihan tutur. Jani lakukan. Kadi rasa engsek nyangkayun bapané yan ibu selaman. Marasa sing élah nyan buka paukudan ajiné ditu nyan sirep. Ini ada bicara. Men kéngkén dadi ulukéné, Cening Bagus. Tunas lugra matur sisip titiang Ratu Hyang Begawan. Wénten kadi ipun ibuné titiang. Beli Agung Wanapati. Jagi mamanah marikosa ipun yadi. Duaning yadi puniki wantah tetagon titiang Ratu Agung. Sané mangkin titiang jagi nglungsur mapamit. Duaning wénten wicara ing ring puri. Mangdané prasida sirna mamangkara ing ring puri Ratu Hyang Begawan. Nah, yén saja kéto, malu bakal dini. Pang ada tresna bakti nyan buka paukudan ajiné. Né satmaka tirta Keceng Tirta Sudamana olih Ida Hyang Begawan. Né jani jalan ring mrika. Pang sida sirna mamuangkara, mitur-mituran maka sané adati. Né malu bareng.